On m'entend ou pas? Problème de casque là. Et problème de Twitch aussi qui me casse les couilles ce Twitch. C'est bon? On m'entend, on est parti. On est chaud, on est chaud. C'est le gros show, c'est le big show. Oui, non, parfois. On te voit et t'entend à l'instant. Ah bah nickel. Eh ben on va lancer. First Anywhere match entre Mr. Money in the Bank et Tag Team Champion JBL contre le Hurricane. Parce que j'ai eu un petit problème, j'ai dû changer de casque et sur mon Twitch le microphone n'était pas activé. Je sais pas pourquoi. Du coup je l'ai activé. Et ça m'a fait rebooter tout le Twitch. Et j'ai mis qualité normale et non pas full HD, digital laser, 4K, Blu-ray 3D. Donc normalement c'est accessible pour tout le monde. On verra bien. Hein. Il est en forme JBL en ce moment. Et il a répondu au challenge du Hurricane. Ah bah voilà, si ça marche pour toi Dark King ça va. Et niveau qualité c'est pas trop dégueulasse, ça va. Et voilà, Mr. Money in the Bank, WLW Tag Team Champion. This one's going to be electric. We're finally going to see which one of these two is the superior competitor. Yo. Et au final, c'est JBL qui est venu. Parce qu'on le connaît, JBL, il aime bien martyriser les petits jeunes comme ça, les petits mecs tout fins. Il aime bien les balancer aux quatre coins du ring. Et du coup, il y aura un First Anywhere. Il va pouvoir l'envoyer où il veut. Oh boy. De drôles de projet pour JBL. Tag Team Champion, participant Chosen One, Mr. Money in the Bank. Et voilà, représentant de la justice, The Hurricane. And approaching the ring, from Raleigh, North Carolina, Hurricane. I can't think of a time I've seen the WWE Universe this pumped up. What a match we're seeing. Big match for him here tonight. Ouais. Cette petite feud, histoire de pusher un peu le Hurricane, qui peu importe le résultat, on va montrer qu'il a fait le grand pas dans la cour des grands. Et ça commence avec un belly to belly overhead suplex de JBL. Commence fort. Et le Hurricane, on ne pas se laisser intimider par le grand et gros riche. Rien à foutre de son pognon, de son gabarit. Et ça part à l'extérieur déjà. Et là, c'est autorisé. On fait ce qu'on veut où on veut. First Anywhere rules. Oh, attention le Hurricane avec un DDT en plein sur le béton. Pas de protection ici. Tous les dégâts.
sont multipliés dans cette zone. Attention. Le contre en flatliner du Hurricane. Ah bah si ça marche comme ça et que la qualité est bonne, c'est nickel. Je resterai comme ça niveau qualité. Oh, inverted Frankensteiner en plein sur le béton. Oh, Hurricane qui tape fort là et qui du coup, ah, je crois qu'il avait tenté de tomber, mais non. Oh, reverse DDT. Oh, peut-être la première sur le bitume. Et encore. Ouais, mais malheureusement on peut rien y faire. Attention, Hurricane continue à avoir l'avantage. Balance JBL. De l'autre côté de l'arena. Il utilise les poteaux, Hurricane. Et JBL qui va utiliser lui les barricades. Et directement dans la prône. Le ventre le premier. Et encore. Ah, il s'amuse JBL là. C'est le genre de choses qui lui plaît ça. Oh. Ah, on verra s'il y arrive. Hein. Attention à Enzo, hein. Il peut créer la surprise. Il peut gagner aucun match de sa carrière, mais gagner le Chosen One. On sait pas. S'il rentre 30e. Et attention, le premier pin à l'extérieur. Il est pour JBL. Et Hurricane se dégage. Les droites. Vintage JBL, là, la violence. Et un gros elbow à l'extérieur. JBL qui a pris le match par le bon bout, là. Et commence à être énervé, là, JBL. Et maintenant, le mat slam. Encore à l'extérieur. Le pin. Ah ben voilà, Yoga il a réussi à venir. J'espère que Dolly ça va être pareil. Vous avez du mal à rejoindre le chat. Oh, JBL follow slam contré en flatliner par la Hurricane. Oh oh, Hurricane, le choke slam à l'extérieur. Et il va tenter de tomber. 1, 2, et non, ça suffira pas. JBL on the offensive? Are you surprised? You shouldn't be. Of course I'm starting to get on a roll in there. Look, the sun shines on a dog's rear end. Incredible move by JBL. Allez, c'est à JBL de tenter de tomber. Attention, 1, 2, et non. Et là on revient pas le JBL. C'est qu'il a du répondant, le petit jeune. Et la violence de JBL. Là, s'il gagne le Chosen One, JBL, il pourra être le tout premier triple champion de l'histoire. Oh, attention, le vertebreaker à l'extérieur sur JBL. Ça peut être terminé dès maintenant. 1, 2, et non. JBL qui résiste au vertebreaker. On connaît la résistance de JBL. On l'a déjà vu dans le match, notamment contre le Taker. Et la souplesse à l'extérieur, encore une fois. JBL pourrait devenir triple champion, le tout premier de l'histoire, c'est jamais arrivé. Une personne détient 3 titres en même temps. Attention le petit tombé. Il n'y aura que 2.
Hurricane commence à désespérer. Oh oh. It's time for the JBL